"Inni dzanantu anni mulaqin hisabiyah." Karena engko' pajhât mengetahui bahwa suatu saat engko' pastè berhadapan kalabân hisab. Marghâna engko' selalu berbuat sè bhâghus, sopajâ tang buku catatan amal rè ghu-lagghu ètarèma bi' tanang sè kanan, engko' meyakini bahwa ghu-lagghu neng satu saat engko' pastè bhâkal katemmo bi' yaumil hisab. Nah, kaulâ bi' sampèyan kan iman saongghuna. Kèng pancet. Tao jhâ' amal rè ècatet. Tao ghu-lagghu jhâ' èpènta pertanggungan jawab dening Ghustè Allah, kèng tettep. Ghi' korang dzon, korang yakin kaulâ bi' sampèyan. Orèng sè dzon, yakni dzon bi ma'na yakin, "Inni dzanantu ay tayaqqantu." Saongghuna engko' yakin, ghu-lagghu sèttong saat engko' pastè menghadapi sè anyama hisaban. Kan yakin kabbhi. Kan parcajâ jhâ' bhâkal èhisab ghu-lagghu neng akhèrat. Tapè pancet. Anapa sabâb? Kayakinanna korang tèngghi. Orèng molaè yakin, Pak, yakin. Maskè ta' ngalakonè, yakin jhâ' rèya bahwa mematikan. Ta' kèra bângal sampèyan ngalakonè. Setrum, ta' èkatella'. Sampèyan yakin mon neggu' setrum rèya matè. Ta' kèra bângal neggu' setrum, walaupun ta' èkatella'. Arapa yakin mon neggu' setrum rèya matè. Bâdâ èndrem sè cap-cap, sampèyan onèng. Yakin jhâ' sè anyama èndrem rèya bisa matè'èn mon èènom, mon èkakan. Ta' endâ' sampèyan ngakan èndrem, ngènom èndrem. Walaupun ghi' ta' nyèjjhâl, arapa? Yakin sabâb mon ngènom rèya matè. Arapa kadusa ma' ta' yakin jhâ' bahwa ghu-lagghu èhisab dening Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ghi' lebbi yakin ka racon, kah? Lebbi yakin dâ' ka opas sè racon, opas bân lain sebagainya sè mematikan, setrum sè mematikan. Padahal maksiat nèka matè'èn ka iman kaulâ bân panjhennengngan. Racon iman kaulâ panjhennengngan. Opas iman, penyakit iman, maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Inni dzanantu anni mulaqin hisabiyah." Engko' yakin, seyakin-yakinnya satu saat engko' pastè bhâkal katemmo bi' sè anyama hisab, can orèng sè narèma buku catatan amal kalabân tanang sè kanan. "Fahuwa fi 'isyatin radiyah." Bân orèng nèka bhâkal odi' neng odi' sè radiyah, odi' sè èridhai dening Ghustè Allah, yakni odi' è dâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa amma man utiya kitabahu bisyimalihi." Adapun orèng-orèng sè narèma buku catatan amal kalabân tanang sè kacèr, "Fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah, wa lam adri ma hisabiyah, ya laitaha kanatil qadiyah, ma aghna anni maliyah, khudhuhu faghulluh." Al-ayah. "Wa amma man utiya kitabahu bisyimalihi," orèng-orèng sè narèma buku catatan amalla kalabân tanang kacèrra. "Fayaqulu," maka orèng ghellâ' bhâkal ngoca', "Ya laitani lam uta kitabiyah." Andai kata catatan buku amalku ini tidak pernah ditunjukkan kepadaku. Orèngnga dhibi' ta' ghellem narèma, ta' ghellem nyongngo'. Sakèng dhâri bânnya'na kajhubâ'na sampè' orèngnga ghellâ' ngoca', "Ya laitani lam uta kitabiyah," ta' osa bâgi ka engko' dhu arapa mon kantha rèya. Ternyata adâ' kabhâghusânna sakalè, kajhubâ'na malolo. Orèngnga dhibi' nè' engghân narèma. Ta' ghellem nyongngo', ta' ghellem maca. Jelas, gamblang, mendetail, ejjhâmma, tempatta, taonna, bulânna, tangghâlla, adâ' sè lopot. "Lam uta kitabiyah," wis angotè' ta' ètarèma mon kantha rèya buku rèya. "Wa lam adri ma hisabiyah." Bân engko' ta' tao. Dâ' remma engko' sè èkèca'aghi rè, èparhitongngaghi è adâ'na Ghustè Allah rè, dâ' remma engko' sè èkèca'aghi kaadâ'ân kantha rèya. Malèng. Pasalla la bâdâ. Kasala'anna la jelas. Barang buktèna bâdâ, malèng. Dâ' remma kèra-kèra malèng? Kaadâ'an è adâ'na polisi, ètangkep, barang buktèna bâdâ. Status tersangka, barang buktèna bâdâ, è adâ'na polisi sè siap èsèksa bân èkatonnaghi tempat penjarana. Kèra-kèra dâ' remma kaadâ'an orèng sè kantha jârèya è adâ'na polisi? Ya ngètèk, ya ngetter, ya tako'. Dhu, è bâdâ remma. Dhu la ta' osa proses dhi, ta' pa-apa, engko' la langsung mlebu ka penjara, ta' pa-apa engko' la jâ. Tèmbhâng ètanya'aghi, jelimet pertanyaanna. Èhisab kalabân cara jelimet. Dâri dimma'an kakè? Engko' katemmon dâri bârung, katemmon kanca. Èkèkè' kancana rèya. La terros rèya. Matabâr dâ' engko' bhârâng. Engko' ghellem, akhèrra transaksi. Tangghâl sabâriyâ neng arè rèya. Akhèrra ngèkè' polè. Terros. Nèka neng dhunnya. La terros kowa neng akhèrat, para malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tanto lebih jeli daripada KPK. Malaikat lebih teliti daripada polisi. Lebih hebat daripada intelijen. Nah, nèka malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya laitaha kanatil qadiyah." Duh, jhâ' sakèng engko' matè jâ' la dhâddhi akhèr dâri engko' nyaman. Ternyata ya' ghi' bâjâgâ polè untuk mempertanggungan jawab daripada tang kelakuan. "Ma aghna anni maliyah." Ternyata tang dhunnya, tang dhunnya kabbhi ro adâ' sè aberri' manfaat ka engko'. Ta' berguna sama sekali. Tang jabatan ta' berguna, tang anak buah ta' berguna, tang pengikut ta' berguna, tang santrè ta' berguna. Adâ' sè berguna. Sè follower ta' berguna follow-na. Sè subscriber ta' berguna subscribe-pa. Apa polè? Sè fanpage Facebook, fanpage ta' berguna, fanpage-fanpage-a. Penggemar adâ' sè berguna. "Halaka anni sultaniyah." Telah lenyap dariku segala kekuatan dan argumentasiku. Wis, ta' bisa berbuat apa-apa engko' satèya. Dhunnya, jabatan, pengikut, santrè, pengikut, dan lain sebagainya. "Ma aghna anni maliyah." Ta' berguna kabbhi ka engko' la. Apa sè berguna? Amal sè soleh. Apa sè berguna è sa'at nèka? Jabatan, ta' berguna. Apa sè berguna? Al-Qur'an sè berguna. Mon mangkèn sè berguna, jabatan sè bu'-karebbu'. Apapun carana, pokokna menjabat. Walaupun hasil curang, tetap harus menjabat. Walaupun dengan cara nyogok, harus menjabat. Malaèkat ta' kènèng sogok. Hah? Adâ' carètana taporop, buku catatan amal jâ, adâ' carètana taporop. Oleh karena ka'dinto, anèka bhâkal terjadi karena Al-Qur'an sè adhâbu. Nèka sadhâjâ bhâkal terjadi. Dâremma dâ' orèng sè narèma buku catatan amal, "Khudzuhu faghulluh." Èparènta'aghi dâ' orèng panèka untuk menangkap dan membelenggu daripada orèng sè narèma buku catatan amal kalabân tanang sè kacèr. "Khudzuhu faghulluh," tangkep, borgol, èsèrèt. "Tsummal jahima shalluh." Bân kennengngaghi, tempattaghi orèng jârèya neng naraka jahim. Naudzubillah. Oleh karena ka'dinto, biyasa'aghi tanang kanan dâri mangkèn. Tayamun.